Видза оланныд, кыдзи пыр, тайӧ здукъясӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрина. И со мый медшӧрыс выпускын. Отсӧг лоас. Сумма выплат очень такая, ну, ощутимая для молодой, тем более, семьи. Выльвосянь медводдза кага чужтысьяслы кутасны мынтыны бур сьӧм. Олимпиецъясӧс чолӧмалӧм. Спасибо вам большое за ваш труд и пример. Вермытӧмаяслӧн спортӧ пырӧдчӧм йылысь талун сёрнитісны вылыс тшупӧдын. Электроннӧй коми-роч кывкуд. Кывйыс должен функционировать, пырны и петкӧдчыны вот электроннӧй пространствоас. Юркарын нимӧдісны выль петас. Владимир Путин ышӧдӧ регионъяс колана ногӧн веськӧдлыны инфраструктурнӧй проектъясӧн. Инвестицияяс вӧзйӧм да бизнес нуӧдӧм кокньӧдӧм йылысь сёрнитісны президент да губернаторъяс Россияса Каналан Сӧветса заседание дырйи. Вӧлі сэні и Сергей Гапликов. Локтан во Москва примитас страналысь водзвыв сӧвман стратегия. Лоӧ индӧма быд субъектлысь верманінъяс. Та вылӧ видзӧдӧмӧн веськӧдлысьяслы ковмас выльмӧдны канму программаяс да планъяс. Нӧшта президент сёрнитіс сідз шусяна финансовӧй устойчивость йылысь. Таысь лоӧ гӧгӧрвоана инвесторъяслӧн эскӧм. Та могысь странаын уджалӧ бюджета кредитъяс юкӧнъяс бергӧдан программа. Но я хочу это вот особо подчеркнуть, уважаемые коллеги. Специально обращаю ваше внимание. Чрезвычайно важно, и хочу об этом напомнить ещё раз. Регионы-участники программы обязуются сократить коммерческую долговую нагрузку, дефицит своих бюджетов. Я прошу отнестись к этому серьёзно. Обращаю на это ваше внимание. Те ресурсы, которые вы получаете, должны вести к оздоровлению финансов в регионах. Не нужно набирать новые долги, разбрасывая полученные ресурсы на то, что вы считаете наиболее целесообразным. И опять погружаться в эту долговую яму. Вот я хочу просто, чтобы все услышали. Я соответствующим министерствам, ведомствам поручил регулярно мне докладывать, как идёт работа по оздоровлению финансов в регионах Российской Федерации. Уже говорил об этом публично и с болью в сердце ещё раз могу сказать уже в этом составе. Есть примеры, когда некоторые регионы не спешат перекредитовываться, даже имея такую возможность, оставаясь в системе кредитных отношений с частными банками. Это вообще странно. Посмотрю на это дополнительно ещё раз. Есть возможность перекредитоваться, уйти на низкий процент, получить государственное финансирование. Нет, сидят до сих пор в коммерческих банках под большую процентную ставку. Кому даёте заработать? Пожалуйста, повнимательнее и как можно быстрее эту ситуацию решите. Комиын кредитъяс босьтӧм кыпӧдӧм кузя юӧртӧма куим вося уджйӧза политикаӧн. Сы серти позьӧ водзвыв вештыны уджйӧз. Локтан восянь став удж бӧрся кутас видзӧдны инвестицияяс да промышленность выль министерство. Сыӧн веськӧдлыны кутас Николай Герасимов. Регионса парламентӧн веськӧдлысь Надежда Дорофеева чолӧмаліс миянлысь спортсмен-паралимпиецъясӧс. Казьтыштам, декабрь 17-ӧд лунӧ Канадаса Кенморын помасис лызьӧн котралӧм да биатлон кузя мирса кубок, кодӧс нуӧдісны ветлӧмын да синмӧн торксьысьяс костын. Комиысь спортсмен Иван Голубков вермис став гонкаын. Тшӧтш татшӧм трассаын миян Мария Иовлева лоис ӧкмысӧдӧн. Иван Голубков да Мария Иовлева чолӧмалӧмъяс дырйи пыр рамаасьнысӧ кутӧны. Быдтасъясыслӧн ыджыд вермӧмъяс йылысь уна оз сёрниты и налӧн тренер. Шуӧ, бӧръя результатыс пӧ ставсӧ петкӧдліс. Мирса кубок вылын Иван Голубков лоис абсолютнӧй вермысьӧн. Регионса спорт министерство сетіс сылы да Машалы 2017-ӧд вося медбур спортсменъяслысь ним. Спасибо вам большое за ваш труд и пример, который вы сегодня даёте нашей молодёжи и вообще жителям нашей республики. Потому что, учитывая вашу ситуацию, умение проявить вот этот спортивный характер, это, конечно, вы сегодня по праву можете называться героями нашего времени. Вот именно нашего времени. Вот. Так держать, тренироваться продолжать, не расслабляться. И, конечно же, пройти второй этап Кубка мира и победить на Паралимпиаде. Мы очень будем держать кулаки за вас. Голубков подиумлӧн медвылыс тшупӧд вылӧ кайліс квайтысь. Куимысь вермис лыдз вылын котралӧмын, ӧтчыдысь индивидуальнӧй ордйысьӧмын да биатлонын. Сэсся вӧлі бӧръя гонка. Старт вылӧ Иван петіс медводдзаӧн, шуӧ, некытчӧ эз тэрмась, исласис нимкодьпырысь. Мы ещё до Канады очень полтора месяца были на сборе в Финляндии, Швейцарии. Из Швейцарии с гор спустились в Канаду сразу. И как-то подготовился отлично вроде. Насколько серьёзные были соперники? Соперники были очень тоже подготовлены, но пока не так сильно, как... Ну, дышали в спину. Чолӧмаліс миян спортсменъясӧс и кокньыд атлетика федерацияӧн веськӧдлысь Иван Балясников. Шуӧ, паралимпиецъяслӧн ордйысьӧмъяс бӧрся сюся видзӧдӧ. Сколько сам тоже слежу друг за другом. Результаты, результаты, результаты. Я иногда думаю, ну как же нам с вами равняться там? Ну, то есть мы, в принципе, с вами и так, ну, не пересекаемся практически, потому что ваш сезон основной зимний, наш основной летний. Поэтому мы в разное время в разных сборах, в разное время в разных стартах. Поэтому, да, это очень для меня большая честь, в принципе, вас приехать, поздравить. Татшӧм вына спортсменыс Комиын вермас лоны унджык, шуӧ сборнӧй командаяс дасьтан шӧринӧн веськӧдлысь Николай Гордеев. 10 лызьӧн котралысь дасьӧсь нин ыджыд стартъяс кежлӧ, но тшӧкыда падмӧдӧ бать-мамлӧн полӧмыс. Хочу сказать всем родителям, что не бойтесь отдавать своих детей в спорт, это их только закаляет и даёт им жизнь в будущее. Иван у нас, например, он сейчас живёт самостоятельно, ему очень нравится самостоятельная жизнь, он вышел из интерната, и это очень сказывается на том, что и на результате, соответственно, что он стремится к лучшей жизни. Соответственно, и Мария также. Но она самая первая у нас вышла из интерната, и это, конечно, ребят более социализирует в обществе, у них очень большой, широкий круг общения, очень много друзей, которые их поддерживают, помогают. Ӧні миян спортсменъяс дасьтысьӧны мирса кубоклӧн мӧд этап кежлӧ. Сійӧ мунас январ помын Германияын. Сэки жӧ лоас тӧдса, мунас-ӧ Пхенчханӧ миян паралимпийскӧй сборнӧй. Светлана Некрасова, Таисия Жакова, Василий Янин, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Выль восянь культура юкӧнын уджалысьяслы да содтӧд тӧдӧмлунъяс сетан педагогъяслы, велӧдысьяслы удждон кутасны артавны выль ног. Сійӧс орччӧдасны регионын шӧркодь нажӧткакӧд. Та вылӧ муниципалитетъяслы субсидия юкисны республикаса бюджетысь. Ставнас удждонъяс содтӧм вылӧ республика вичмӧдас миллиард шайт. С января начинается мониторинг по субъектам помесячный о достижении целевых значений заработной платы, которые предусмотрены результатами именно указов президента по дорожным картам повышения оплаты труда категорий работников бюджетной сферы. Поэтому мы просим очень внимательно спланировать расходы, тем более с учётом того, что у нас возникают дополнительные обязательства по изменению порядка выплат в связи с решением Конституционного суда по минимальному размеру оплаты труда. Экономика министерство серти, таво колана тшупӧдӧдз удждон культураын уджалысьяслы эз вайӧдны сӧмын Сыктыв районын. Сэтчӧс чинаяс ыстысисны сьӧм тырмытӧм вылӧ. Все муниципальные образования владели этой информацией, но никакой, так скажем, никаких опасений, что там нет средств, не хватит, не справимся и так далее, значит, мы в свой адрес не получали. То есть все видели, все согласились, все знали, все понимали, но тем не менее вот на сегодня мы видим те показатели, которые я уже озвучила. Нӧшта ӧти тӧдчана юӧр: выль восянь кутасны мынтыны медводдза кагаӧ сьӧм. Комилы федеральнӧй бюджетысь та могысь воас 125 миллион шайт. Отсӧгыс лоӧ Путинлӧн вӧзйӧм серти. Компенсация босьтӧм могысь ковмас шыӧдчыны социальнӧй отсӧг сетан юкӧнъясӧ. Шӧркодя тайӧ лоас 12 сюрс шайт гӧгӧр. Сумма выплат очень такая, ну, ощутимая для молодой, тем более, семьи, если это рождается первенец, в размере прожиточного минимума ребёнка. На сегодня в республике в среднем это где-то 12,5 тысяч рублей ежемесячно, да, до достижения 1,5 лет. Это осуществляется с учётом критериев нуждаемости, если доходы семьи не ниже полуторакратных размера прожиточного минимума трудоспособного населения. Если говорить о порядке цифр, то это в среднем у нас республика есть север-юг, но в среднем где-то порядка 18-19 тысяч на члена семьи. Если мы говорим о маме с папой и ребёнке, то три человека, в среднем где-то 57-58 тысяч. Если доход семьи такой, то ниже этой суммы, то семья может обратиться за данной выплатой. Мынтӧдыс лоас кытчӧдз кагалӧ оз тыр арӧс да джын, но ӧти тӧдчанатор: компенсацияла колӧ шыӧдчыны кытчӧдз куим кагалӧ оз тыр 6 тӧлысь. Сэки мынтӧмыс лоас кагалӧн чужӧмсянь, а шыӧдчасны бать-мам кӧ сёрӧнджык, сідзкӧ отсӧгыс кутас артавсьыны шыӧдчан лунсянь. Юркарын дыр кад чӧж кыпӧдан ӧти керка эштӧдӧм тыдалӧ матыстчӧ нин. Нагорнӧй улич кузя стрӧйба сувтӧдісны во сайын. Юралысь босьтіс ас дӧзьӧр улӧ тайӧ серпассӧ. Подрядчиклысь делӧ видлалісны арбитражнӧй ёрдын, а неважӧн дольщик класслӧн чукӧртчылӧм вылын вӧлі вынсьӧдӧма помшуӧм подрядчикӧс вежӧм йылысь. Планируется передача объекта Фонду развития жилищного строительства Республики Коми. Соответствующее соглашение подписано в конце ноября этого года. Сейчас проходит по нему государственная регистрация. Ожидаем возобновления строительных работ в начале следующего года. Тшӧтш тайӧ подрядчик дась босьтны керкаяс Ручейнӧй улич кузя, сэні сэтшӧм жӧ серпас. И СК «Котыр» эз вермы вайӧдны помӧдз керкаяс, ӧні оланін виччысьӧны 80 дольщик. А ӧні недыр кежлӧ сувтлам реклама вылӧ, сы бӧрын уна выль юӧр. МЧС юӧртіс, мый республикаын куим переправалӧн йиыс лоис колана кызта. И сы вывті позьӧ нин ветлыны 3 тонна сьӧкта машинаяслы. Туйыс восьтӧма Печора ю вомӧн Чилимдінӧдз Чильма ю вомӧн. Нӧшта ӧти йи вуджанін Пижма ю вомӧн Замежнӧй сиктӧдз. Став переправаыс колана ногӧн эмбуралӧма. Мӧвпалӧны восьтыны 90 вуджанін. Кыв технология сӧвмӧдан шӧрин тӧдмӧдіс коми-роч электроннӧй кывкудйӧн. Дасьтӧма тайӧ коми кыв кыдзи абу чужан кыв велӧдысьяслы. Отсалас сійӧ ёна велӧдчысь да велӧдысьяслы. Медшӧр мог — разӧдны сійӧ школаясӧ. Кыдз тыдовтчис, уналаын оз на и тӧдны, мый коми кыв велӧдӧмын эм электроннӧй отсӧг. Висьталас Елена Кононова. Шӧринӧн веськӧдлысь Марина Федина серти, тайӧ воыс вӧліс сьӧкыдӧн. Вежсисны уджалысьяс, сьӧмӧн могмӧдісны омӧля да муніс тайӧ олӧмсьыс Нина Нестерова. Буретш сійӧ корректораліс канму служба академияын. Квайт во сайын эз повзьы котыртны вуз бердын шӧрин, коді вермис сӧвмӧдны коми кыв буретш электроннӧй ногӧн. Талун лабораториялӧн вӧчӧмторйыс нималӧ суйӧр сайын. Ӧнія олӧмын, дерт, кывйыс должен функционировать, пырны и петкӧдчыны вот электроннӧй пространствоас. Сытӧгъя кывйыс ӧні, кывйыслысь функцияяссӧ, кывйыслысь пространствосӧ ми векньӧдам. И зэв вӧлі вылӧ донъялӧма именно тшупӧдыс, качествоыс, кутшӧм ногӧн коми кывйыс петкӧдчӧ именно международнӧй стандартъяс серти. И унаӧн окотитісны мукӧд странаясысь и лунвыв странаясысь. Например, босьтам кӧ Бангладеш, найӧ висьталісны: о, ми тоже кӧсъям, медым ми вермим ас кыв вот интернетын, мый колӧ вӧчны, кыдзи колӧ вот тайӧс уджсӧ котыртны. Тайӧ шӧринлы зэв тӧдчана лоӧмторйӧн вӧлі электроннӧй гижӧд серти научнӧй конференция. Сійӧ чукӧртіс Россияса регионъясысь да суйӧр сайысь специалистъясӧс. Тайӧ форумыс нӧшта ӧтчыд петкӧдліс, кутшӧм виз ула финн-йӧгра кывъяс пырӧдчӧны мирса ӧтуввезйӧ. А медводдза воськовъяссӧ вӧчис буретш миян шӧрин. Тані став вӧчӧмторсӧ пыр выльмӧдӧны. Шуам, кыв корпусӧ талун кежлӧ пыртӧма нин 40 миллионысь кыв. Быд во лаборатория дасьтӧ мыйкӧ выльтор. Та пӧрйӧ со петіс выль кывкуд налы, кодъяс коми кыв велӧдӧны канму кыв моз. Татчӧс уджалысьяс серти, тайӧ словарӧн вӧдитчыны кокни. Тані позьӧ пыр и аддзыны колана кыв да весиг кывзыны, кыдзи сійӧс колӧ шуны. Пуктім сійӧ сайтӧ, dict.komikv.ru, dict.komikv.ru, сійӧ сэтшӧмӧн, кутшӧм эм. То есть, кыдзи ми вӧчим ӧні талун кежлӧ, сэсся ми чайтам содтыны сэтчӧ примеръяс учебникъясысь коми кыв рочьяслы. Учебникъясысь, сы вӧсна буретш тайӧ примеръяс и колӧны йӧзыслы, кодъяс велӧдӧны кывсӧ, велӧдӧны учебникъяс серти, и кор колӧ аддзыны кутшӧмкӧ фраза, найӧ тайӧ кывкудысь вермасны сійӧс аддзыны. Шӧринлӧн водзӧ вылӧ уна мог. Кыдзи пасйис Марина Федина, 100 во вылӧ тырмас. Ӧтиыс — велӧдан ӧтувъя ресурс дасьтӧм, кытчӧ пыртасны квайт воӧн став вӧчӧмторсӧ да мый вӧчасны на. Елена Кононова, Антон Ворожищев, «Юрган» телеканал. 90 арӧс эськӧ тырис СССР-са народнӧй артистка Ия Бобраковалы. Опера да балет театрса художественнӧй веськӧдлысь кувсис 5 во сайын. Став олӧмсӧ сійӧ сиис театрлы да искусство сӧвмӧмлы. Медучилище помалӧм бӧрын велӧдчис консерваторияын. Кутшӧмкӧ кад сьыліс «Фаустын», «Травиата», «Чиачиасанын». Режиссёраліс медводдзаысь Даргомыжскийлӧн «Русалкаын». Я этот театр открыла вместе с Василием Васильевичем Паниным. И служу этому театру 52 года. Поэтому я разговариваю и говорю о театре. Я уезжала по конкурсу и была старшим режиссёром консерватории в Молдавии. Ну, конкурс был так, вроде я поехала случайно, что из себя представляет. И из 13 желающих, да, я вроде победила. Ия Бобракова мӧвпыштіс Сыктывкарса тулыс. Сы отсӧгӧн фестиваль петіс войтыръяскостса тшупӧдӧ. Сэки и сетісны фестивальлы Ия Бобраковалысь ним. Бур выль во воӧдчис Сыктывдін районӧдз. Выльгортса культура керкаын петкӧдчис «Асъя кыа» ансамбль. Челядьлы котыртлісны гажа представление. Ставнысӧ паныдаліс Войпель аслас ёртъясыскӧд. Встречают везде хорошо. Есть более-менее, ну, более детки такие, как бы, скажем так, замороженные. Вот это Ижма, допустим, была, потому что вот они как бы получилось, что очень плохо, когда скамейки расставлены, потому что дети садятся на скамейки, и их трудно поднять. Вот, допустим, в Ижме очень сложно было, несколько раз пытались их поднять, завести, еле-еле завелись. А, допустим, вчера мы выступали в Корткеросе, там тоже дети поначалу сидели все, но мгновенно они встали все в круг, пели, танцевали, играли. Артистъяс сетісны нин 20-сӧ концерт став республика пасьтала. Кытчӧ эз удитны волыны, петкӧдчасны сэні выль во бӧрын нин. Шуам, волыны эз удайтчы Чилимдінӧ, шоныд поводдя вӧсна юыс эз вӧв кынмӧма на. Вӧвлытӧм маскарад либӧ косплей рыт. Сійӧ йӧз, кор вӧчӧны паськыда тӧдса персонажъяслысь костюмъяс да пасьталӧны найӧс. Кыдзи тыдовтчис, Сосногорскын татшӧмыс унаӧн. Найӧ и чукӧртчисны выль вося утренник вылӧ. Буратиноысь лӧз юрсиа Мальвина, Диснейлӧн мультфильмысь Тӧвлӧн лов да миян роч ставӧн тӧдса Кӧдзыд пӧль. Ӧнія том мортлӧн паськӧмӧн. Став тайӧ персонажыс и паныдасисны тематическӧй рыт вылын. Косплей не впервые для меня. Почему решил? Ну, костюмированная вечеринка, то есть нужно соответствовать образу. А сделаю я сегодня Ледяного Джека. Это персонаж из мультфильма «Хранители снов» диснеевского. Он немножко апатичный, при этом он любит общаться с людьми, но как-то с подколкой постоянно. У меня это тоже постоянно в жизни происходит. Унаӧн тайӧ рыт кежлӧ дасьтысисны некымын тӧлысь. Кодкӧ дыр бӧрйис персонажсӧ, а кодкӧ пыр мичмӧдіс да мичмӧдіс ассьыс костюмсӧ. Я Мейбл Пайнс из мультфильма «Гравити Фолз». У меня очень красивый свитер и очень маленькие для меня балетки. Мне очень нравится этот персонаж, потому что она милая и веселая. А вот ты сейчас говоришь ее голосом или это твой родной? Ее. Она любит рукодельничать, делать всякую штуку такую и засовывать много вещей в свои волосы. Лоны Мальвинаӧн Анастасия Максимова дасьтысис дыр. Ньӧбис линзаяс, медым видзӧдласыс лоис аканьлӧн кодь. Вурис платтьӧ, аддзис парик, дасьтіс причёска. Но пыр на шуӧ, костюмсӧ позис на мичмӧдны. Костюм полностью солянка. Изначально платье шилось совершенно на другого персонажа для Ухтинского фестиваля. А потом я подумала, Мальвина мне в принципе очень нравилась как персонаж. Она совершенная противоположность меня. А тут есть голубое платье, которое никуда больше не используется. И вот с того момента начался долгий-долгий процесс сбора костюма, и то я не могу сказать, что он законченный. То есть, я думаю, будут еще банты добавляться, какие-то рюши до полного образа. Вообще процесс очень интересный, но, как это сказать, кропотливый и местами даже нудный. Особенно, когда что-то не получается. Это грустно. Татшӧм рытъяс дырйи блондинка дженьыд кад кежлӧ вермас лоны анимеысь брюнеткаӧн. Йӧз пӧрӧны шань каньясӧ либӧ мойдса персонажӧ. Но медшӧрыс, быд морт вермӧ сьӧлӧмсяньыс гажӧдчыштны да мынтӧдчыны став омӧль мӧвпъясысь. Выль во водзвылын тайӧ зэв колана. Татьяна Супряткина, Елена Громилина, Евгений Юрин, «Юрган» телеканал, Сосногорск. Талун 8 час рытын видзӧдӧй «Открытый разговор» юралыськӧд сёрни. Сергей Гапликов кывкӧрталас во чӧжӧн вӧчӧмторъяс. Донъялас министръяс, кар-районса веськӧдлысьяслысь удж. Вӧзъя быть видзӧдны. Сегодня в 20 часов «Открытый разговор» с Сергеем Гапликовым на «Юргане». И тайӧ здук вылын миян ставыс. Бура коллялӧй рыт.